Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аицлабрақәа мҩаԥысуеит Дәрыԥшьтәи аҽырҩырҭаҿ. Уажәы урҭ цон ҩымш, рыхгьы рыладырхәт араион ақыҭақәа фба ркомандақәа. Аицлабрақәа ирыхәаԥшырц иааит зықьҩылареи аспорт хкы абзиабаҩцәа. Дара рхыԥхьаӡараҿ иҟан Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аҳәынҭқарра аԥыза-министр Александр Анқәаб, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, ҳреспублика анапхгара рхаҭарнакцәа, Жәлар Реизара адепутатцәа. Аицлабрақәа рпрограммаҿ иҟан ҽыла ампыл асреи, аҵәеигәыҵареи, ԥсуаҵас аҽырхәмарреи, аҳәаҟьареи, еиуеиԥшым адистанциақәа рҟны аҽырҩрақәеи. Абарҭ ахкқәа рҟны аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз ирадыршьан аԥаратә ҳамҭақәеи, акубокқәеи, адипломқәеи. Ҷыдала изгәаҭатәуп аԥхьахәқәа рыхьӡ шырхыз Асовет Еидгыла афырхаҵа Владимир Ҳаразиа, зыԥсҭазаара иалҵхьоу Гәдоуҭа араион аҽыбӷаҟазацәа, еицырдыруа ажәытә ҽыбӷаҟазацәа Золотинска Аншба, Шулиа Лакрба, Валик Кәаҭаниа, ари аспорт хкаҿ иара зџьабаа ду адыз Валери Барцыц, Заур Ҭырқьба, изаамҭанымкәа зыԥсҭазаара иалҵыз аҽыбӷаҟазацәа Денис Кәарҷелиа, Даур Лакрбеи, Денис Плеи, Рланд Гәынбеи. Иара абраҟа ҳзыҿцәажәоз ирҳәон ари амш абиԥарақәа ргәалашәараҿ наӡаӡа ишыҟазаауа. Ҽаанбзиала шәнеиуеит, ҳауаажәлар, иахьа аныҳәа мҩаԥызго. Ари аҭоурых аҿы наӡаӡа инхо ныҳәоуп. Ҳауаажәлар аибашьра ирацәаны иҭахеит. Ҳауаажәлар рыхьӡала Урыстәыла ахьынӡанаӡааӡо, Асоиуз ахьынӡанаӡааӡо иахьа абри аныҳәа мҩаԥыргоит. Уи еиԥш трагедиа уаҳа иҟамларц Анцәа ҳиҳәоит ҳара. Абри аныҳәа ада уаҳа егьырҭ аныҳәақәа ҽазны имҩаԥырымгаратәы, еибашьра уаҳа иҟамларатәы, аамҭа бзиа ҳаԥсадгьыл аҿы иҟало, ҳауаажәлар рҿы иҟало, адунеи зегьы аҿы абзиарақәа ҟало иҟаларц Анцәа ҳиҳәоит ҳара. Амш бзиахеит, ауаа, ажәлар гәырӷьаҵәа аныҳәа иаԥылоит, аспортсменцәа, аҽыбӷаҟазацәа иахьа игәырӷьаҵәа абас еиԥш имҩаԥырго нагӡара рықәзааит, машәыр рыдкыламзааит. Аихьӡара бзиақәа аадырԥшуеит ф-қыҭак рхаҭарнакцәа. Ари аныҳәа иалахәуп Ҟәланырхәа, Аацы, Џьырхәа, Дәрыԥшь, Лыхны, Жәандыԥшь. Гәахәара дууп абас еиԥш аҽыҩ бзиақәа Аԥсны ииз, иахьа Аԥсны иҩуа, ари еиҳараӡак ҳара ҳаԥсуа ҽыбӷаҟазара жәытәнатә иахышьҭ иаауа, иргәылсны иаауа ныҳәа дуӡӡоуп. Абра убжьы ааигәа иҩит абас еиԥш ахьӡ дуӡӡа змаз Асовет Еидгыла афырхаҵа Владимир Камсагә-иԥа Ҳаразиа ихьӡ. Убригьы ҳаԥсахит ҳара Жәандыԥшь аахраҿы агара. Зегьы шәзеиӷьасшьоит абзиара, ҽаанбзиала шәнеиаат, амашәыр алԥха шәымазар. Аицлабрақәа ирыхәаԥшырц иааз рхыԥхьаӡараҿ иҟан аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҽтәы спорт аҟны аихьӡара бзиақәа аазырԥшуа Кәтол ақыҭа ахаҭарнакцәагьы. Иахьа Дәрыԥшь ақыҭа имҩасуа ахҭыс дууп, ҳәара аҭахума. Ари аԥсуа есымша аҽыбӷаҟазара, аԥсадгьыл ахьчара иара иқәашьын. Иахьа ҳара иаҳгәалаҳаршәо Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа 68 шықәса ахыҵра иазку аныҳәа, ажәлар иахьа еизаз абзиара рзыҟалаат, аҭынчра ҟалаат, Аԥсны абзиара ҟалаат, аизҳара ҟалаат, аҿиара ҟалаат. Ҳара Кәтолаа ара Дәрыԥшь, Лыхны, Бзыԥ аҽырҩрақәа ҳхалаҳархәуеит, бзиа иаҳбоит, иҽыжәло аҿаргьы ҳамоуп. Бзиа иаҳбо усуп. Иара абраҟа ҳара ҳаиҿцәажәеит 19 шықәса зхыҵуа, ахиқәреи аҭоумшьаратә ақәҿиарақәа аазырԥшыз атлетика хьанҭазы адунеитә рекордқәа хԥа шьақәзыргылахьоу Елҟан Гәазаа. Сара сҽазыҟасҵон Калдахәара ашкол-интернат аҟны. Сара сазыҟаиҵон Иасон Михал-иԥа иҟны. Сара убрантәи амҩа сықәиҵеит Казань, Урыстәылаҟа. Уажәы сара сҽазыҟасҵоит училище олимпийского резерва аҟны. Сара салоуп сборная России акоманда аҟны, Урыстәыла сҽазыҟасҵоит. Сара иқәсыргылахьеит хрекорд Урыстәыла. Чемпионат России аҟны убра иқәсыргылеит, актәи аҭыԥ ааныскылеит. Аҵыхәтәантәи аихшьалақәа рыла командала актәи аҭыԥ ааннакылеит Лыхны ақыҭа акоманда, аҩбатәи Жәандәрыԥшь, ахԥатәи иаԥсахеит аицлабрақәа рыԥшәмацәа Дәрыԥшьаа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.